¡Feliz cumpleaños, Arequipa! Ok, Pipo, bienvenidos, bienvenidas. Hoy es el cumpleaños de la Ciudad Blanca. Descubrí que se llama así porque la mayoría de su arquitectura está construido con una piedra volcánica blanca llamada sillar. Pero lo más loco no es eso, sino que está rodeado de 4 volcanes. ¿What? Anyways, la República Independiente de Arequipa, como le dicen ustedes, cumple 481 años. Se fundó el 15 de agosto de 1540, un montón. Y hoy le vamos a estar rindiendo homenaje a esta ciudad fantástica con un grupo icónico llamado Los Dávalos, que antes se llamaban Los Chamacos, que han llegado a tocar con icónicos del Perú y con icónicos internacionales. Pero yo nunca lo escuché, así que let's see, let's go. Ok, es un vals. Pensé, no sé, me imagino otra cosa, pero es un balsito. Ahí los volcanes icónicos. Quería verte, inolvidable, tierra querida. Wow. Arequipa, ciudad blanca de mi amor. Embriagado de distancia, añoraba la fragancia de tu suelo, tu campiña y su velo. Ok, no solo no me imaginaba que iba a comenzar un vals, sino que tampoco me imaginaba que ellos iban a empezar armonizando entre sí. Embriagado de distancia, embriagado de distancia, añoraba la fragancia de tu suelo, tu campiña y su velo. Cuando hace tiempo desde tus lares entristecido, oh, shit. La pena de los hijos que se van. Hubo un límpido aguacero y una lluvia de luceros en mis ojos contemplando tu volcán. Hubo un límpido aguacero. Oh, man. Aguacero. Y una lluvia de luceros en mis ojos contemplando tu volcán. Viste que esos coros son unos coros como medios en tono menor, súper tristes. Y me pone triste también la gente que tuvo que pasar el tema del exilio. Como que muchísimas canciones de la época se tratan sobre eso, ¿no? Sobre que emigrar a otro país. Y en la melancolía de extrañar tus tierras, tus costumbres, tu gente, escribís estas canciones que terminan siendo bellísimas, tristes, pero bellísimas. Hoy que regreso, peregrino fatigado. Wow, esa parte con el corazón cansado de buscar felicidad. Arequipa, soy feliz en tu regazo, con el beso y el abrazo que me otorga tu bondad. Cuando yo muera, que me entierren en tu suelo. Oh, y algún día bajo el cielo unas flores crecerá. So sweet. Será mi alma asomándose a la vida desde mi tierra querida para ver a mi volcán. Super beautiful la metáfora. Tipo, nací acá, no sé si puedo vivir acá, pero moriré ahí y renaceré en forma de vegetación para estar siempre apreciando a mi tierra y a mi volcán. Peregrino fatigado, oh, shit. Con el corazón cansado de buscar felicidad. Ay, esa parte es re triste. Arequipa, soy feliz en tu regazo, con el beso y el abrazo que le otorga tu bondad. Cuando yo muera, que me entierren en tu suelo y algún día bajo el cielo unas flores crecerán. Será mi alma asomándose a la vida desde mi tierra querida para ver a mi volcán. Ese cierre bien de época, me encanta. ¡Me encantó! Lamentablemente yo sé que los dos ya fallecieron, pero bueno, fue su manera de dejar inmortal
a la cultura arequipeña, ¿no? Me pareció bastante simple la canción, pero me pareció súper cute, súper linda, con una letra que tenía aires de poesía abstracta y de dolor. Porque, o sea, cuando te vas de un lugar, puedes extrañar a la familia, puedes extrañar a algún amigo, alguna amiga, puedes extrañar a algún amor, pero hacer una canción exclusivamente de tu ciudad, diciendo, cantándole a los volcanes y diciendo que vas a reencarnar en vegetación para poder seguir apreciando la belleza del lugar. Tipo, desde que empecé a reaccionar a cosas de Perú, me di cuenta del tipo de conexión que tiene la gente con su tierra. Para mí las armonizaciones tenían mucha fuerza, me hubiese gustado que hubiese habido una apoyatura de coros, ¿no? Pero me imagino que las grabaciones deben haber sido súper antiguas y deben haber sido en una sola toma. Dos voces increíbles y la canción cumple su función, es bellísima. No sé qué opinan ustedes, los leo abajo en la caja de comentarios. Gracias Pipo por ver este video. No olviden seguirme en las redes sociales que están abajo en la descripción. Nos vemos en el próximo video, Pipo. I love you so much. Bye.